Mis nesaf dwi yn ei redag I gyd yn y maes bwyd ac amaeth. Mae un busnes o'r un o Madryn yn cefnogi ffermwyr benodol I arallgyfeirio i'r maes bwyd. Da ni hefyd draddodiadol wedi bod yn cynnig gwasanaeth cefnogi tyfu cnydau. Dwi eisiau arallgyfeirio o hynny brosesau marchnata bwyd. Ac hefyd I fanwerthu ac o siop. Ac mae'r busnes yma rôl o 5 safle gwahanol ac yn gymysgedd o siopa a caffis. Mae cael sgil Cymraeg yn manteisiol i'r busnes oherwydd mae o'n gallu darparu gwasanaeth gwell i'r cwsmer. Da ni hefyd yn weld o ran y twristiaeth yn ffordd o farchnata achos da ni'n cael lot o wylwyr dod yma a hoffi clywed y Gymraeg yn cael ei defnyddio. Swn i'n defod erioed wedi bod yn ystyriaeth I beidio, dweud gwir. Da ni'n trio defnyddio'r Gymraeg o ran marchnata a brandio, achos mae defnyddio'r iaith yn ffordd o egluro wrth gwsmira lle da chi'n dod o ble mae'r bwyd yn dod o. Ac hefyd mae gennych chi fod yn wahanol yn y marchnad, achos mae gan bobl ddiddordeb yn yr iaith. Na, chdi swn defnod yn unigryw, dwi'n gobeithio fydd y byth yn unigryw, achos os da ni'n unigryw yna mae wedi canu arna ni. Dwi'n meddwl o bobl ifanc sylweddoli fod o'n dod yn normal hytrach nag yn unigryw ac dwi'n gobeithio fydd ei glwad yn fwy ac yn fwy. Yndi mae o'n bwysig, ond mae rhaid o weithio yn fasnachol hefyd. Ac weithiau dwi'n cydnabod da ni yn gwneud pethau yn drwy gyfrwng Gymraeg a fysa'n bosib dadla fod ni'n gwario mwy na ddylia ni. Ond hefyd, yn y darlun ehangach, mae rhan o'r brand. A dwi'n meddwl mae'r bobl sydd wedi dall hynny, hyn oed bobl Cymraeg a di-Gymraeg, yn dall cyfleu brand a teimlad o busnes, mae defnyddio'r iaith Gymraeg yn rhan bwysig o hynny. A mae bobl ymwelwyr di-Gymraeg yn Cymraeg yn dysgwyr I gyd y parchus I rywun yn dod â y Gymraeg rhan o'r busnes yn naturiol. Sawl tro da ni wedi bod yn Llundain neu NEC Birmingham yn arddangos brandiau bwyd da ni'n ei farchnata. Ac yma mae gallu môr o Saesneg wrth gwrs, ac da ni'n ychydig reis o Cymraeg, felly mae helpu ni I sefyll allan ac I fod yn wahanol, achos dwi'n meddwl os ydych chi'n wahanol yn y farchnad yna, mae bobl wedi tueddol o ddangos diddordeb. A be fyddwn ni trio wneud ydy beidio trio fod yn rhy gaeth a gweld o fel, os da ni'n dweud fath y Saesneg, mae rhaid o fod I union yr un geirfa yn Gymraeg, a trio fod bach mwy creadigol o ran sydd ydych chi'n defnyddio'r ddwy iaith. Mae gynna ni ambell I brandia lle da ni'n defnyddio'r gair ddydwn ni traddodiadol ar y label, wel, da ni'n disgwyl fydd rhan fwyaf bobl sydd efo yn bach o sylwyr cyffredin yn gallu dall mae tradition ydy'r gair yna yn y Saesneg. Felly does yn rhaid roed o yn ddwyieithog. Felly mae eisiau fod yn bach y hyderus a ddyn teimlo mae bobl Cymraeg sy'n defnyddio'r Gymraeg di'r gallu hyder a bobl di-Gymraeg wedi defnyddio fo well weithiau. Mae rhan fwyaf gyflogwyr yn ystyried gallu'r Gymraeg a'r Saesneg sgiliau pwysig. Mae yna werth i'r sgil yna, a mae wedi cael ei ddangos dro ar ôl tro o bobl sydd efo'r sgiliau dwyieithog yng Nghymru yn cael cyfleon gwell mae wedi brofi. Yndi, mae'n rhaid bod had. Mae wedi sylwadau chi'n cael gan bobl o Loegr a Tramor, a bobl o ardaloedd yn Gymru lle di'r Gymraeg wrach ddim mor fyw yn dod yma clywed y Gymraeg, a mae hwn reit emosiynol di gwir pan mae'n clywed y Gymraeg cael ei ddefnyddio'n fyw, felly mae hynny'n rhaid lot o falchder. Nifer o resymau I barhau efo addysg yn ddwyieithog. Ac o'r fwy o gyfleoedd o ran gyrfa, sicr yng Nghymru. A dwi hefyd yn teimlo, dim unig ar lefel busnes, ond ar lefel mwy personol a gymdeithasol, mi newch chi ddeall yr ardal y well a'r cefndir a'r hanes a gwerthfawrogi mwy beth sy'n mynd ymlaen a beth yw'n hanes ni ac drwy wybod hynny, wrach edrych i'r dyfodol bach mwy hyder a cyffro. Mae wedi brofi fod yr ymenydd yn gweithio'n well os ag y dwy iaith, hyd yn oed tair iaith, a mi swn I licio gweld y system addysg yn Cymru yn cyflwyno trydydd iaith a fod ar rhywbeth tebyg I weddill Ewrop. Mae'r gallu'r Gymraeg yn gallu dwy iaith, dwi'n meddwl, yn golygu chi gryfach o ran pethau eraill fel
creadigrwydd ac gallu meddwl am ffordd o ddatrys problemau lle.